Halo pemirsa Grid Auto, kembali lagi di Grid Auto FB Live. Kali ini kami akan mereview produk aki terbaru nih. Produk pabrikan asal Jerman, yaitu Hella, dengan nama Accelerate. Aki Hella Accelerate terbaru dengan tipe MF. Ini kita bisa lihat di sini tulisannya MF Maintenance Free, atau yang biasa dikenal nih dengan bebas perawatan. Nah, di sini kita bisa lihat sudah menggunakan 12 volt 60 ampere, made in Korea. Nah, ini dibuatnya walaupun dia sudah produsen pabrikan asal Jerman, tapi dibuatnya di Korea nih. Aki ini tersedia untuk mobil yang berbahan bakar bensin dan juga berbahan bakar diesel pastinya. Nah, terus baterai atau aki yang dikembangkan dengan teknologi, nah ini kita bisa lihat nih, ini maintenance free dan sudah menggunakan teknologi CCA atau CACA nih, dimana maksudnya ini di dalam setiap sel terdiri dari plat positif dan negatif yang sudah dilapisi dengan kalsium sehingga lebih tahan terhadap korosi. Ini keren banget nih. Nah, ini nih, aki Accelerate ini sudah terjual di negara-negara ASEAN seperti Jepang, Korea, Hong Kong, dan terakhir di Indonesia juga sudah dijual nih. Yuk kita langsung buka nih, unboxing aja nih. Unboxing barangnya. Wah, ini cukup berat akinya ya, cukup berat juga nih. Nih. Nah, ini dia barangnya, akinya. Ya seperti biasa ya, umumnya akinya nih ada kutub positif dan kutub negatif. Yang kutub positifnya berwarna merah dan kutub negatif warna biru. Ini bisa dibuka. Nah, bisa dibuka. Ada indikatornya. Nah, ya, karena dia maintenance free, nggak ada lubang pengisian air akinya nih. Biasanya kan ada lubang pengisian air aki ya. Ini karena maintenance free, jadi nggak ada. Ini ada buat membawanya nih. Bisa dibuka. Efisiensi. Seperti biasa standar kotak ya. Apalagi ini lampu indikatornya. Nah, ini juga ada petunjuknya nih sini. Penunjuk lampu indikatornya kalau berwarna hijau artinya masih baik, dan warna hitam perlu di recharge, dan yang berwarna putih nih sudah membutuhkan checking nih atau membutuhkan pengecekan.